الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود. ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود. فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد. في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cúkuriya añárar Háfez Muhammad Cáhed báiyoré, onoráre uggúa Kuran Córifottu uggúa, onoráre uggúa Kuran ayat loiyóre añárar mojlis cúru gorí diyé, yíanolla beca beci cúkuriya. 2 lomboror ejenda onuzayóre 2 lomboror ejenda onuzayóre añárar Ruh FBMNRC, Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee status hoddé, status loiyóre añárar FBMN zibá asé, ibá ehón hoddúr foijjonto aiccé, tóile yiánoré onoráre sáf sáf gorí onoráre añárar Maulana Mistar Saidullah sábor torfóttu kiliyar kiliyar gorí onoráre fúnaibo bóli acá gorí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أو كما قال الله تعالى في القرآن المجيد. Muazzaz kabile ehteram, Hozrote ulamaye keram, ar añárar izzotor maa boin ókkol, youth, Ruáingar fiucar ókkol. Ar añáráre zetará niki doriyar farottún zai, bátor musa diyóre, surar fekét diyóre, telor fanir botol diyóre, barai annil de e decor añárar muhsin focacon ókkol, beggúnore cúkuriya, onorá koumor hátere, koum doriyat báce de thaimot, koumolla buliyóre kessú sinta fikir goríbar niyote e zagar mazé aiyóre cómoi háraidde yíanolla onorá foila cúrut Allah Rabbul Izzote cúkuriya, dusára nombor Bangladecor hókumot ar pablikor cúkuriya, tin nombor zai añárar báiyain, bóinain, yut ókkol, murubbi ókkol, mastor ókkol, moulovi ókkol, ar dhoóñr dhoóñr manúic ókkol zetará e respectful person ókkol aiccón, onoráre beca beci cúkuriya. Allah taala beggúnore ehlasor niyote gorí, koumor mustakbolore andár óiye de entún foór gorí, nizor original homeland or mazé safety, security, dignity loi zai fare fán kucíc goríbolla Allah taala beggúnore toufik dan gorouk. Toi baziyal hotá óile ek din ar rait hoileyo no furaibo. Óile ekdin beggúne zani de honnán, añára honnúa, hoçé así, hon halotot así, ki gorá foitto, gorídde ki, beggúne zani. No zani de honikka nai. Ólekin alhamdulillah, añára Rohingya koumor manúic ól, añára Rohingya koumor maa boinain ól, añára Rohingya koumor midiya ól, añára Rohingya koumor activist ól, endilla barade añára tún duniyar mazé koumolla ham gorédde manúic ar nai ze duniyait. Endilla formanbordar koum ar nai. Ólekin añárar manúic formanbordar óile, añárar manúic ham gorí óile, tóu añára eilla táki goi ekkán sual aiyé de eri. Etolla baziyal, mor murubbiyal, ehón añára hon halotot así, añárattún gorá foribó ki, gorídde ki, ekká sinta goijjum, maindore fresh goijjum. Aziya one ere aibar age, onottú bout dhoilla tension táit fare, onottú bout dhoilla ocánti táit fare, iín demagottú neelai feli, saf gorí hotá gín fúni, amolot aníbolla cesta goijjum, incállah. Foila cúrur mazé hoiyúm de baziyal uggúa koum. Uggúa ki za? Koum. Koum hoóde íba duniyar mazé koum kiyóre bone de? Koum hoóde íba bone de nozoriyat loiyóre. Koum hoóde íba bone de vision loiyóre. Ze koumottún nozoriyat no tákibo, ze koumottún vision no tákibo, ze koumottún dream no tákibo, koum íbar mustakbal tái no fare honodin. Ehón añára ze Rohingya ól así, añárar dream ki, añárar vision ki, añárar nozoriyat ki, kessú hoi no fari añára. Te añárar mustakbal andár no óibo? Duniyar mazé koum bone de ze nozoriyat loi, vision loi bone de, dream loi bone de, one zettór dhoóñr dream goríba, zettór vision onor maindot aníba, one ettór dhoóñr manúic, ettór dhoóñr uggúa koum boni faribá. Ehón añára 12 lak manúic, 7 bosóror zibon Bangladecor murabótor hárai félir, añárar muúmikká 2 bosór baade ki óibo de? Añárattú honikká sintaó nai, fikiró nai. Din bor kamana, rat bor suna, suba ko paihána. Añárar hálot. Añárattú honó sintaó nai, fikiró nai, gairotó nai. E gairot hoóde sis yián añárattún nai de etollá, añárattún sinta fikir nai de etollá, añárar haiyot aijja loi giyé goi baziyal. Etollá Allama Iqbal sábe hoódde, غیرت ہے بڑی چیز جہاں تک وجود میں، غیرت ہے بڑی چیز جہاں تک وجود میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ Onottú zodi gairot asé de tákile, one zodi gairotor fura faijjó de tákile, uggúa dorbec rasta rasta duñredde uggúa fuain foijjonto badcágirir taj zibá asé íba matár mazé ai fare. Toi aijja añárattú dairot hoói ki ói? Indonesia ziyór mazé añárar maa boin marer, doriyar mazé añárar maa boin morer, ba Arkanor bútore añárar maa boin morer, oinno oinno zagar mazé añárar maa boin morer. Añára aijjó táki goi, hozor moijjé keén gorí maijjé, yián or tufa no gorar mazé. Hozor maijjé keén gorí maijjé, yián loiyóre añára tufa no gorar táki goi. Añárar future ki óibo de, añárar muúmbikkar zindigi keén óibo de, yiánottún añárattú ekkán road map, ekkán vision, ekkán nozoriyat añárattún nai. Etolla bazi ók, gairot zuraiyum, gairotor zoriya duniyar mazé kuckuc ói fare, gairotor zoriya fottí ham gorí fare, gairotor zoriya ziyán mone hoó nizor dream yiánore implementation or mazé aní fare. Etolla añára ehón gulamiyotor zindigi, añára gulamiyotor zindigir mazé táki, añára bout zone bout dhoilla fikir gorí, bout dhoilla mone mone raitta cópnor mazé buijjí fán, bout dhoilla dream ókkol gorí. Olekin onor añár dream reality r mazé no aiyé, kiyá no táiye? غلامی میں نو کام آتی ہے شمشیر نہ تدبیری۔ غلامی میں نو کام آتی ہے شمشیر نہ تدبیری۔ جو ہے ذوقِ یقین پیدا کٹ جاتی ہے زنجیری۔ One zettór mazé gulamiyotot tákiba, onor zeto dhoilla báfiba fano goi, zeto dhoilla plan banaiba fano goi, beggún fel ói zaiboi. E fel no óibo de ekkán ciz asé, yián ki hoilé, جو ہے ذوقِ یقین پیدا کٹ جاتی ہے زنجیری۔ Zettór mazé onottún azadir cóuk foida óibo, gulamiyotor ehsas óibo, ettór mazé azadir bridge zibá asé, onor théngot, añár théngot foijjá, ibá báñgi fela foribó. Azadir bridge zibá asé, ibá báñgi zagói de no, báñgi fela fore de. Azadi óde ciciyan, forora zebán honikka filetor mazé de de no, hári luwa fore de. Añára hone dibo buli sai táki de aziya. 7 bosóror zindigi terfala bacár mazé añárattú guzori zargói, añárar muúmikká noiya nosolor hálot ki óibo? Honó nozoriyat nai sára en hálot ói giyói. Etolla bazi ókkol, gairotore zurai, añára nizor mustakbel, nizor muúmikkár zindigire keéngorí banaiyum, nizor koumore keéngorí rakíyum, sinta yiánor mazé añára aiyí. Toi engorí ailé óibo de né, zettór mazé uggwá koum gulamiyotor mazé fori zagói, e gulamiyotottún azad óibolla, gulamiyotor ehsas maincóre dilor mazé delai dibolla hattú gora fore ham, moiye goille óde né, mastore goille óde né, amir sábe goille óde né, hafez sábe goille óde né, hone goille óde. Ek lombor or mazé onora beggúne sino, youth without great vision must die the nation. Ze koumor youth ókkolottún bála, bála, bála nozoriya no tákibo, koum íba duniyattú azibo. Hísabe koumore sólibo de hone? Youth ókkole. Foila cúru. Youth ottún zimmadari adai gora foribo. Añárar zibá traditional siyasot asé, alo hái goijjum, zalo hái goijjum, melo hái báñgiyum, fanir mazé mas maitto zaile hái zaiyum, en hoi beggún ezzone gúri táke, ciciyan dilottún nerai felai, fottí zon zon ze ze hamor laikká, e hamor mazé estemal ói, siyasotor mazé zodi onora lain no dóite gile, koum íba azad óibo, ar noile azad no óibo. Ei yián sombonde Allama Iqbal sábe hoódde, چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی وہی آس ادا ہے۔ ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں ایک جا، اس قوم کی حاکم ہے وقت اس کی سزا۔ Ze koum zettór mazé gulamiyotor mazé fori zaiboi, íbare zodi azad ówa foredde óile, íba ki ówa foredde óile? Azad ówa foredde óile, ettór mazé fottí uggwá maincóttun azadi fikir yián gora fore. No goille keén óibo? ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں ایک جا، اس قوم کی حاکم ہے وقت اس کی سزا۔ Zettór mazé hók hotá loi koum beggún ettefak no óibo, firka bondi goribo, ettór mazé íbarore saza bole de, koum íbarore zibá hákem hókumot gore yá táibo, yá loi kafi, ar baáttu muittáttu ana foribo. Hísabe añára ettefak así né? Ettefak no táile keén de? Minority with unity is majority. Minority with unity is majority, majority without unity is minority. Uggwá zattor mazé bec sóingo manúic ettefak tákibo. Uggwá zattor mazé hom sóingo manúic ettefak tákibo, hom sóingo manúic. Ettefak zettót mazé taráttu táibo, ettót mazé ítarattún bec sóingo maincór dóilla pawar tákibo. Uggwá bec sóingo manúic mogor ettefak nái, ítarattún bóle hom sóingo maincór dóilla pawar no táibo. Añára 40 lak manúic duniyair mazé así, aziya firkabondi onor harone, ettefak no onor harone, añárar halot hoilla ói giyói. Kessú doriya, kessú mura, kessú halot, kessú Mogor, kessú militari, dorbodor. Kiyá? Ettefak nái de tolla. Ettefak, ettefak hoilé hoibo, ettefak hon hotár uore gorédde, yián onoráre sáf gorí dahái diya foribo. Etolla íba aijjó, e hotár uore agi, 7 bosóror zindigi borbad giyé de tolla, añárar koumor mustokbal nái de tolla, añárar koumor mustokbal ore dibolla. Arkanor zomin motherland. Ziyán añára félai aiccí, zomin yiánor mazé safety, security, dignity sáte original homeland or mazé zai faribólla 24 gónta fottí zon zonottún fikir gora foribo, hás gora foribo. Toi baade gulamiyotottún azad ói fariba, ar noóile forota deba, onorá añáre honikka no dibo. Náki dibo ze? Etolla añára beggúne mili ziyán Arkanor zomin félai aiccí, yiánore peaceful torika loi nizor original homeland or mazé safety, security, dignity sáte, incállah, hom somor bútore beggún zaiyum. E sis zaibolla, sis yiánore nozor rakí, sis yiánore nozor rakíyore onoráre añára, onorár hodún guragara fuain ókkol, onorár natir bosá yó torun manúic asó. Olekin añára to muúntu aiccí kiyólla, rata nái de zagat bóle kuir ugura bak de. Honikka no gorédde. Zar zimmadari te no buzédde. Zimmadari yián Allaye hailla binna kiyamotor moidanor mazé sual goribo de tolla. Zimmadari adai goribolla. Tui to elóm buijjili, fonná buijjili, tor koum doriyat moijjil, murat moijjil, ferat moijjil, keén goijjos? En hoi sual goribo de thaimot juab dibolla. Eddur hoile kafi, ya Sayyidillah, you try for your best. Ena eddur hoile. One zeddur faro eddur kucíc goijjó. En zodi Allah hoódde tákile, e sis yián loi añára razi ói zaiyum, incállah Allah tui ende zaiyum. Etolla aminor mazé así, onoráre hoó zar, dawot diya zar, fottí zon zon aibólla, sis ibáre ekkán platform, ziyán aziya onorá añára boiccí, platform yián muúntu loi zaibolla. E platform ze ekkán óiye, Rohingya FDMN Representative Committee. Ibá aziya óiye de gelde Junor 8 tarikot, 2023 Junor 8 tarikot. Onoráre honódin eilla mojlis gorí añára no hoi. Olekin ere bútore 75% maincór dorwaza dorwaza. Maincór ola duar bái bái, fottí zonor góror mazé ki? Giyé né ze? Giyé né ze? Kiyólla giyé de? Kiyólla buzái de? Iín óilde Rohingya FDMN Representative Committee r member ókkol bái aibá. Ar hodún manúic itará ki gorédde? Añára observe goijjum boi, study goijjum boi, er boi aiccé de. Onoré hotá yián Soyidullah hoór bóli, Kamal báiye hoór bóli, Furkane hoór bóli, ar uggwá báiye hoór bóli, one accept no goijjó. One sis yiánor age observe goró, study goró, fura koumolla ki dorkar náki no? Zodi se fura koumolla dorkar ói de tákile, onottú sáth diya foribo. Ar zodi fura koumolla dorkar no ói de tákile, añáráre bondó gorí felo, añára stop ói zaiyum goi. Fura koumolla zodi dorkar ói de tákile, incállah beggúne sáth diba, faijjum né ze? Faijjum né ze? Adudda no tule kiyá? Dhola adde. Kiyá adde ze? Dhola adde. Dhoraibár hare asé? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Hayat, mot, izzot, beizzot, hare átot? Allar átot. Ar maroiya Allah, hayat doiya Allah, bondaye mare dut gile, maroiya tuáñra basaiya dhor, dhor ebar hare asé? Mare ettún ar hone ar mozé? Basi ar. Ki? Honikka opposite no óiyum, honikka bonnai no goijjum, ar honikka tarif no goijjum. Fura Rohingya koumor route map ziyán asé, yián loi muúntu zailé tará dóra foré. Dóra foribó? Dóra foribó. Etolla, ei yián loi zai, añára aijja gelde Junor mazé cúru gorí, aijja foijjonto ai, ziba fura kempor mazé, kempo kempo visit gorí, uggwá komiti gorí aiccí. Komiti ibá, uggwá sábbor logottú tin zon, membor logottú tin zon, dehór kempottú tin zon, fura kempottú zai 99 zon. Ei 99 zone beggún election system loi roiye. Onora ze ze kempot óiye, ín no hoi faron. Kessú kessú kempot no fari, añára time loi borai no fari, añárattún oinno házor nizor feçalla gora foré de tolla, 24 hour time di no fari tolla. Onorare ekkán 6 mac, 7 macor bútore ekkán platform toiyar gorí diyum hoi, ziyán ekkán acá loi, onorar hañsé lammilam, yián añára fura gorí no fari de yián, añárar komzuri, yián olla buli onorattú añára kóma saiyum. Baade zai, Rohingya FBMA Representative Committee hoó de ibá, eilla uggwá platform, ze platform or mazé question loi gorí fare, mocuwara táile yó di fare, golot táile yó dahái di fare. Honnúa ze? Rohingya FBMA Representative Committee hoó de ibá, sual loi yó gorí fare, golot óile dahái di fare, mocuwara táile di fare. Ibáre hoó de Rohingya FBMA Representative Committee. Ibá eddúr legal status or mazé asé, fura Rohingya koumottú age deci zeén Arkanor zomin asé, zomin yiánor mazé sób safety, security, dignity loi zoldi gorí zaibolla fura koum ziín eçé añára así, 12 lak, ín beggúnore represent goríbolla, ín beggúnore ek platform ot ekkánot aníbolla, step or mazé óiye de, íba óilde Rohingya FBMA Representative Committee. Hísabe aijja lóti cúru gorí, Rohingya FBMA Representative Committee hoó de ibáye 12 lak manúic ziín siyór gíra bútore asé, ítara ze honó issue beggúnor consult goríbo, ítara loiyóre sign goríbo. Zudi sóhór ekkán decision lowa foré de óile Rohingya FBMA Representative Committee ttún biyasana gorí lowa foribó. Kiyá? Aijja yór mazé añára 3000 or kum diyé de manúic ín beggún Rohingya FBMA or Representative Committee r member de tolla. Kiyólla de tolla ze? Rohingya FBMA representative member boni koumolla peaceful method loi fight goríbolla toiyar óiye de tolla. Public or power, public or support Rohingya FBMA Representative Committee ttú asé de tolla. Fottíkkan mamela Rohingya FBMA Representative Committee loi biyasana gora sára decision loiye de óile honó ottó lakkeng goríbar nái. Añárar fáisala, 12 lak maincór fáisala, siyór gíra bútore ziín manúic así, 12 lak ín loiyum, ar honíkkare fáisala goittó no diyum. Añárar górot añára zaibolla, añárar gór añára bañdibolla, beggúne mili zuli zeto dhoilla step lowa foré, eto dhoilla, incáallahul aziz, añárare zetará sára diyé, ítarar hókumotor kanunor bútore táki zeddúr fari eddúr nizor koumore zominor mazé foóñsai dibolla, safety, security, dignity and full citizenship loiyóre, incáallah, moro foijjonto kucíc gorá de tákiyum. Yar baade zai, añára Rohingya FBMA Representative Committee zibá hoór, ibáye goríbo de ki? Engori engori meeting goríbo de né? Kas goríbo de ki? Rohingya FBMA Representative Committee r moksod, objective óilde 12 lak manúic ziín aijja 7 bosór foijjonto Bangladecór zominor mirar bútore honókkan mustokbol sára zibon zargói manúic hínore safety, security, dignity, original homeland, 135 zator ze hók, e hók loi zomin ziyán añárar mirasi zomin asé, zomin yíanor mazé zaiyóre bosobas gorí faribólla ham goríbo de óilde Rohingya FBMA Representative Committee. Baade zai, ek kisíma ham goitté, ek kisíma ki goitté zai, ham goitté, ekzone gorí no fare, work together, ekku fúañti gora fore. Fottí zon, fottí tobkar maincóttun ekku fúañti zettór mazé kodom dhálibo, ettór mazé azadi fa zaibo. Ar noóile no faiban ze. E azadi yián loibolla, fottí zon zon loi, zeén bái en ókkol onorár hañsé añárar information hóbor foóñsai faijjí, yá ar kessú no fari de asé. Ítararé onorá añára azzuk gorí ore maf saiyó, añárar komzuri añára foóñsi no fari. Ólekin añára aró kucíc goijjum, komiunitir honó thaipor manúic kene bad no za. Komiunitir fottí uggwá maincór hanor mazé kene hóbor yián foóñse, azadir búka bone, Arkanor zominor búka bone. Añára yián ólo mane ki gorát tákiyum, incállah? Kucíc goráte tákiyum. Ki gorát tákiyum de? Kucíc goráte tákiyum, incállah. Ólekin ekkán hotá asé de, "As-sa'yu minni wal itmamu minallah." Kucíc gorón bondar ham, kamiyab gorón har ham? Allar ham. Allah kamiyab gorí dibo no, zodi one aziya beinna gorór mazé Rohingya FDM er representative committee ye Nailailung elaka zibá gorér, ibár mazé añí zaiyum no, zodi one górot boi táite añí beitta no. Ei hísabe Allar uore tawakkul gorí action or lamon yián Islamor mazé asé de. Action sára Islamor mazé nai. Onottún fuain lagile baf ma dunú zon laibo. Onottún fuain lagile, attú fuain lagile baf ma dunú zon laibo. Ólekin Allah saile baf ma dunú zon sára insán banai fare. Adam alaihissalamore banaiye né ze? E biccác gorónor nam óilde iman. Yián óilde Allar kudurot. Mogor Allaye duniya yiánore kudurot loi solat der no. Allaye duniyare nezamor matahate solat der hotálla. Fuain laile baf ma honó zon laibo? Dunú zon laibo. Nezam. Mogor Allaye baf ma sára fuain dibar añára diyan biccác gorónor nam ki? Iman. Etolla añára beggún Allar uore boddi boi táki, háiba hontú Allah zentú hába hontú, táiba hoçé Allah zeçé hába eçé, óibo zaiba hoçé Allah zeçé loi za eçé. Beggún Allar uore tuli di, nize kessú no gorí dóti gile, terfalar bañcattún, ammot ta original homeland or mazé zai no fariban. Etolla bazi ól mor murubbi ókkol, ekku fúañti aiyí. Ekta uore cúri di firi, enough is enough. Miyani bibiya, mulo simu, beci ói giyói. Ar ekta cúri di firi. Hotá, hotá ín hone hoór? Hoçiyar manúic íba, no sai ikká, dorurot nai. Hotá gín ke hoór? Yián uzu sai. Koum bonibolla cesta gorí. Propaganda cúri di firi, koumore koum hísabe banai, ziyán zomin ehón loi fele, ehón loi fele, zomin ehón moton abar zai fariba, fari bisai di mane, kalin bisai di añára loi zaibo. Ehón zetará loi fele, tará kalin bisai di loi zaibo né? Toi no loi zai, toi di gile, añára tere gudi soille, ere gunzai gunzai, hái hái boi tákile, añára zomin din gile, tará motara zai more. Sinta asé né ze, hon hálot soler koumor uore, añárattú sintaó nai, fikiró nai. Etolla bazi ól, añára work together gorí, ekku fúañti ham gorí. Fottí zon no buzó de yián buzái loi, sual táile buzíbolla fusár gorí loi. Honó golot ói dóti gile dahái loi. Fura koumore peaceful method or mazé rakí, original homeland or mazé keéngorí añára zai faijjum, sinta yián or mazé aiyí añára. Toi baade koum bonibo, ar noóile koum bonibar honó rasta nai. Etolla bazi ól, añára zodi engori ekku fúañti gorí dóti gile incállah ham óibo. Ehón eilla añára fura kempottún manúic ókkol form fill up gorí gorí, fura kempottún manúicore hotá buzái buzái membar ókkol aziya beggún uçí aiccé. Ki aiccé ze? Membar ókkol beggún uçí aiccé. Thík asé. Membar uçí aiccé. Membar ín loi ki goríba de? Onora goríba de ki? Bolo gorí loi insáf goríbo. Ói na? Maincór loi hojja bazaibo. Ói na? Ó bazi ókkol, peace cannot be built by force. Peace only can build by understanding. Cánti óde ciciyan, onottú zodi society gán mazé ainto mone hoó, onottú buzái buzái ana foribo. Onottú bajje bajje ani no fariba. Onottú buzái buzái ana foribo. Yá, yá, onora zetará FDM er representative committee r member boinno, onorar lai boli ore, hono ekkán illegal hamor goríbar ejazot nái de, goijjé de kiyólla yián FDM or representative committee member buli bana zaibo. Dusára nombor, honó ekkán insáf salisor mazé Rohingya FDM or representative committee r manúic palon gorí no faribó. Tesára nombor, Rohingya FDM or representative committee báiye 24 gónta Arkanor zomin ziyán añárar zomin asé, zomin yiánor ham goríbo, Arkan no goríbo. Arkanor zominor fikir cántipunno bábe manúic ólore understanding or mazé aní fottí zon zon goríbolla, lamibolla sinta fikir gorón. Incállah, fottí zon zon no buzíle sual gorón, buzíle buzái lon. Mocwara táile diyóre platform ziyán toiyar óiye, Rohingya FDM or representative committee r platform yiánore añára zimma loiyí de 13 maincé ekkán platform toiyar goijjúm buli hoóiyoré. Aziya Nailailung ilaking loiyóre, Nailailung ilaking ibá loiyóre platform yián 12 lak maincóre gosái di félaiye de añára ya. Onorá beggúne mili keéngorí koumilóre platform yián loiyóre hár añára motherland or mazé loi zai faribá, platform yiánore keéngorí kodor goríba, yián onorár zimma. Añárar zimma fúrai giyói ze ekkán koumoré platform don. Etollá añára onoráre platform di félaiyi, ehón platform yiánore tikai rakón, yián onorár zimma. Kiyá? This is the last hope of the Rohingya community. Mone raikkó de hotá yián. Aziya opportunity ziyán onorá faiyón, yián Rohingya community lla ebbe ahíri ummid, ahíri acá, yián zodi ári giyói de óile onorá añárattún ar Rohingya koum duniyar mazé bazi no táibo, onorá hábos loi faribá. E last hope yiánore beggúne mili mumikká loi zaito óile añára koum basi táki faijjum, ar noóile añárar zomin ar kiyé loi félaibo, ar hodún eçé mori zaiboi, ar hodún doriyat zaiboi, ar hodún Malaysia zaiboi, koum duniyattú koum furai baade dórmo furai zaibo. E platform yiánore añára mari zate mori dóri, fottí zonor zimmadari buli buzí kodor gorí de óile, incállah, yiánottún fúl fuçi Arkanor zominor mirasdar añára boni faijjum hom cómor bútore. Etollá bazi ókkol, mor murubbi ókkol, hotá hoilé beci hoi faijjó, hotá hoité furaibo. Etollá ahérottú e hotágan hoiyúm, onorá zetodin Bangladecór kempor mazé táko, etodin ítarar ehsánire onorá añára no foraiyum. Ehsáni goijjé ze, doriyar hañsattú zai fanir bótol fator kanti di ainné de. Aziya 7 bosór fán zaga yiánot tákir, ze aziya nizor górot táke fán, zeén gorí tákir. Aziya eto boro mojlis gorí farir, ítarar ehsáni noó né ki de? E ehsáni yiánore zibon bór no foraiyum. Ekkán. Dusára nombor, one ze ziyót táiba táko, zeçé ar biyo, zin goríbi gor, onorá beggúnor foila cúru slogan óibo de Rohingya. Ki ze? Rohingya no de hoitta asé na? Te Rohingya zodi slogan ódde óile, ek báiye arek báiye zodi slogan hísabe, Rohingya hísabe dekí de óile, Rohingya, Rohingya bái buli buzí de óile, fosad óibar ki asé? Olekin ettefakiyotor ekkán rasta asé. Ettefakiyot ki asé ze? Rasta asé. Ettefak hoóde cíciyan hoilé ói zagói de no, practical ham goillé óde. Ham ki? Uggwá thuni zura dibar somot de thunir duni matá haça fore, náki ek matá haçe de? Duni matá haça fore. Ek matá haçe de zoli mari dile yián zura no bone. Etollá añárattú ettefak óibolla duni matá haça foribo. Incállah, duni matá haçi koumore cánti di, óiye dinore foórai delai. Muúmikká keéngorí koum ibáre boçái loi zaiyum, zominor hókdar banaiyum, yiánor mazé beggúne ettefakor sáte, ek awaze, ek hotá, ek rasta dóri sinta fikir gorí fariyum né ze, incállah? Fariyum né ze? Dhor lage de, ar no tulé de. Kiyá de? Dhor lage de. Etollá baziyo, hotá céc, furai giyói, onorá fottí zon zon, mahalla mahalla, somaze somaze, zaga zaga, talim ibá do de, zomin loi félaidde ar kiyé, zomin ar honódin loi félaidde ar aga. Yián mazé añáráre façi bisái di loi zaibo de ítara. Añárattú za foribó de, zaibolla, zomin yián mazé zai, nizor fuain dore banaibolla, nizor mustakbalore banaibolla, beggún yián mazé añára toiyar ói. Ar izzot bazibolla, hotá hoóiya fúnna, ikká no sai, koumottú lage de, ikká saibolla, beggúnore toufik dan goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade zai, añára to hoiyí bazi ól, ham goríyum, on goijjum, on goijjum, beggún membar ókkol bec bák. Onorá to ham goríbolla erada asé né? Honikka opposite no zaiyum, honikka support no zaiyum. Fura Rohingya koumottú lage de in peaceful torika loi añára Bangladecor niyom kanunore mari, nizor koumore duka no di, nizor koumore no besi, nizor koumore bon no di, 70 bosór fán ziba duka háiyi, iba ar motton no há de gorí, kucíc goríbolla toiyar asó né de? Así né de? Hodún nai. Así né de? Beggúne tuli ek kam bole. Así né de beggún? Incállah, beggún ekku foti añára din goijjum. Peaceful method loi, ek bái arek báire lagalagi no gorí, ar aijjó lagalagi de. Añára ham gorí de, to añára baf nai to, hol mari hoó de, hol mari hoó de endilla. Intin añára no hoiyó. Mon no kala ile ita, fokete no kala anka. Tui aijja añáre lagabi, hailla añáre tui arek zonore lagabi. Nara ói fari. Beci soler. In no gorí de añára. Endilla añára zodi ham gorí ar teyar ói zodi gile, añára membership form or maze ze sign goijjí, noile no gorí. No goijjí zodi gile gorí berai, no gorí zodi gile muúntu goríyum. Kiyá? Azadi lage de tolla. Yián koumottú biccác laibolla. Fottí koume biccác goríbolla. Añára to Abu Said zodi gile así né? One Abu Said no manile kene no mani faribo to? Hone insaf di faribo na? Olekin nizor koum loi goddari no goriba, nizor koum loi befai no gori, Bangladecor niyom kanunor maze táki, eilla tákiyum de yián, añárattún dorma tabarki táka za, naki no za? Tákile keéngori tákiyum, ar no táki de gile añárar mustakbel ki óibo? E hotár sombonde añárar muhaddes sáb, fura Arkanor muhaddes sáb, fura Arkanor muhaddes sáb, ehón e muhaddes sábottún aró senior manúic acá gorí ar nai. E muhaddes sábe onoráre baikká gorí 2, 3, 4 minit aní hotá hoi, onoráre hotágan buzái dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال تعالى: ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى. Muazzaz hazirin, hazrat ulamaye keram, beradare Islam, hás gorí FDM or membar ól, ar FDM ore guide gorí zadde añárar community ókkol, ar zetún hazirin mojlis ókkol asé, añí beci beci cúkuriya ada gorir. Allah añárare aziya sobse foila Allah taala cúkuriya ada gorir, Allah taala añárare e mojlis ot házir óibolla, aziya endilla mojlis uggwá añárare fura kempottún beggúnor dana bina manúic ókkol, kessú knowledge asé de, buzé de manúic ókkol házir óiyore enekkuwa ijtema ziba Arkanor e zominot, Bangladecor zominot 7 bosóror bútore aziya foila bar dahá no za. Héndilla uggwá mojlis kaim óibolla Allah subhanahu wa taala toufik di diyan. Allah subhanahu wa taala cúkuriya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yar baade añí Bangladecor sorkaror, Bangladecor procacon, Bangladecor zonogonor beggúnor añí beci beci tehe dilor sáte cúkuriya ada gorir. Aziya Bangladecor sorkare e foila ebar añár zindigir maze añí sair motto 78 refugee, 91 refugee, 2016, 2017. E Bangladece yián ekkán cúro dec, yián sairó bidini hókumot ókkol, eçé China, India, Borma, e Bangladec yián ekkán añárar nizor mattún aró, nizor bafottún aró, añárar beci muhsin, añárar beci ese, añárar dase saájjo goijjé de, añárar beci ehsani meherbani gorí aiyé de ekkán dec. E Bangladecór focacon, Bangladecór sorkar, Bangladecór zonogonor zedún asé, iín beggúnor cúkuriya gorír, onorattú hámica cúkuriya gorá foribó. Ar tehe dilor sáte e Bangladec develop óibolla, Bangladec búmika advance gorí faribólla, amon cántir sáte Bangladecór sorkar yián tiki táibolla añára fottí zonottún fañs ottó nomás dua goijjum. Incállah, beggúne goijjum né? Alhamdulillah, yar baade añí hotá hotá sair, aijja eggúa mojlis uba óiye de yián, añára eggúa mojlis banai fare, mojlis ín tikaito onnán beci muckil. Añí, añár ek sóiyi kismot Bangla, añí Háiduwar mazé añár zonom óiye. Háiduwar mazé añí óiyi, añár kismot ze sonor mazé Borma hókumote mettí nizor demokresi hókumotoré, sorkaroré hótom gorí fare. Ítara martial law ain nafez goijjé de ottór mazé maincór hókuk ókkol, maincór odikar ókkol hári hári lodde ottór mazé, héen halotor mazé añára zonom ói, añára foida óiyi. Ze tarikor mazé añára húc óiye, añárar hóittor mazé añár talib ilmi zomana cúru, student life, añár talib ilmi zomana cúru óiye. Héttor dekí de añára mujahid ókkol, mujahid movement, mujahid council, añára forikká nam for dekí añárar koumor bútore. Fúnidde maincóttun Borma hókumote, sorkare añára Rohingya ókkol nijjati gorer, zulum gorer. Hétolla añárar nizor odhikarore, nizor hókore loibolla, añárar koumottú party uçíyore, añárar hók loibolla, añára uçí de hén dekír, forikká ókkol dekír, mujahid ókkol dekír, añárar koumor decór bútore. Hoto hín ba saidde añára hín dol ói giyé goi, hín hoto céc gorí félaiye. Yar baade aste aste añárar zulum cúru óite óite 78-or refugee añár boyos 17 bosór. 78-or mazé etó Naga mazé céc óiye bóli hoiyére, zibá operation ela diyé, zibár mazé házar házar manúic ziyólot giyé, házar házar manúic ókkol maijjé, dóijje, héttun, hé 78-or isor mazé tuáñrar president Ziaur Rahman aiccíl Bangladecór, Allah íbar hayat, íbar koborore nur rahmot munawwar gorouk. Te íbar andar mazé refugee ókkol aiccíl. Aijja kessú Bangla Bormar sorkar loi hotábatta hoiyére, bar kessú manúic giyé, ar kessú manúic aijjó Kutufalongor, register kemp mazé zin asé, ín aijjó foijjonto táki giyé goi. Yar fore Borma yó de ze kanun loi, ze ain loi, ze corto corait loiyóre añáráre dil, hé corto corait no táiyore, añárálla aró beci coktir sáte kanun ókkol fas gorí, mustokil añára zano, añára descendant amin bóli hoiyóre, alok musolmanolla, Rohingyalla, zibá nasaka kanun banaiyóre, añárálla di félaiye, hítarar kanun zokon mane 90 ekon mane fitir gorí, añára bekkún Muslim mazé asé de manúic ókkol ín. Tóile aijja e tollóti zulumor mazé táki táki Bangladec sorkare añáráre zeddúr saájjo gorí gorí aiyér, añí baade aijja 2016 mazé, 2017 mazé añára bekkún Arkanor zomin háli, en halot foida ói giyé de añárálla, Arkanor zomin añárattú háli gorí félaiye, aijja Bangladecor zominor mazé añárattú 7 bosór ór. Hé tollóti ze manúic ókkol aiccíl, zítara koumor activist ókkol aiccíl, koumor siyasotdan ókkol aiccíl, ítara koumolla beci báippe, koumolla kainde, fura world or mazé añárar foriyad ókkol foóñsaiye. Hé tollóti zítara zimmadar ókkol aiccíl, hé focacon ókkol gale bale hó beci sá mori giyé goi, ya suspend ói giyé kamottún. Toi hé tollóti añárar Rohingya koumor community ókkol aiccíl, Rohingya koumor de asé guide gorí de manúic ókkol aiccíl, siyasotdan ókkol aiccíl. Endilla mojlis ókkol óiye, hotá ókkol hoiye. Mogor age añárar sóiyi kismot añárattún sukor faní furaiyóre, añárattún luwaiyon sa, añárar koumor aijjó keda right, ba añára Bormar bútore táki no fai, añára hodún insán duniyar mazé, añárar dóilla manúic, aijja Bangladecor sorkar, Pakistan, India, fura world or mazé zítara decor ID card ola asé, nationality ola asé, hítarar zomin asé, e zomin yián musolmanolla diyé de Allaye, "ولكم في الأرض مستقر." Allaye Adom aláihis salamore lomai dibar cómot duniyar foila insán, íba musolman, duniyar foila teacher, foila muallim, íba Adom aláihis salam, íba musolman, duniyar zomin musolmanor. Aijja hé musolman duniyar zominottú bora no far, hé musolman duniyar zominor mazé tarar bora nai, tarar hókumot nai, tarar nationality nai. Añárattú hás gorí Rohingya koum ókkolottún, añárattú beca beci báfon sa, añárattú beca beci sinta goron sa, mojlisor mazé añára ekkán nára aiyóre aijja ekkán tamacá aiyóre no zaiyum. Ehón Moulovi Saidullah sáb usni hoiyé tuáñrar beggúnore. Hotá ín gom gorí zehénor mazé rakí, aijja añárar hálot eddúr, eddúr mazé aigiyé goi de, añárar ei zominottún zomin no táile, dec no táile, íte faida gorí no fare. Allah hoódde tuáñralla zominor mazé ekkán garai ekkán zaga di raikké añí. Hé zominottún tuáñrattú faida gora foribó. Duniyai faida gora foribó, ahérator faida gora foribó. Duniyair mazé faida goron, duniyar sorkar, duniyar hókumot, duniyair mazé zendilla lainor mazé torokki ówa fore, manúic uggwáttun duniyar koum ze president boni fare, duniyar koum ze prodhan montri boni fare, duniyar koum ze college universityr professor boni fare, duniyar boro serar pulicor boro boro ó daittola boni fare. Héndilla añí edde orottú boni fara foribó. Mogor boni faitté añárattú ki laibo? Boni faitté añárattú ki laibo? Zaga laibo. Aijja añára boni kiyá no farir? Añára no bútti farir, no añára hono boro boro, hono keda daittor mazé hudá mazé farir. Zaga kiyá no farir? Añárattú dec nai de tolla. Dec nai de tolla, añára duniyar faida gorí no farir. Dinor faida tuáñra Bangladecor sorkare añárare bout kessú saájjo modot goijjé, añára zaga zaga mosjid bañdí farir, madrasa bañdí farir, añára asé bout kessú gorí farir. Mogor añára héçe yó bout kiyá decót ba international law nai de hétolla, añárattú keda hoj foroz mesal, añára dec nai de hétolla, añára hojor mazé añára zai no farir. Dinor tuáñra faida de kiyá, alami kanun loiyóre ek decor maincóre ar decót viza no de, passport no de. Te hísabe añára dec nai de hétolla, no duniyar faida gorí, zeddúr gora fore eddúr gorí farir, dinor faida re tuáñra alhamdulillah, zeddúr gora fore heddúr añára bout kessú, Bormar mazé maikre azan di no fari, Bangladecor mazé maikre azan dito der, Bormar mazé añára mosjid bañdí no fari, madrasa bañdí no fari, Bangladecor mazé añára zaga zaga mosjid, madrasa, hefzohana, ín beggún gorí fari. Te hulasa hotá óilde, añárattún e decót, añárar elaka dhoóñr ekkán saájjo gorí ekkán dec, dec yiánor ukil banai, dec yiánor negeranir mazé, dec yiánor matát matá aiyóre, yiánor kanun maniyóre, añárattún, añárar keda hók, añárare oinno oinno decót loi zaiyóre añár dile rasa, ki añár nage há dec yián asé, añár Arkanor zomin, yián añáttu goittá beci mahábub. Hé hísabe onorattú héilla mahábub no ni de? Tóile mahábub óile añí aijja eggúa, zeggúa GMN komiti kaim óiye, ibár maátor mazé ibáye zenda gorí uggúa añáráre de asé gaid gorí zar, rehebori gorí zar, añárar hók loibolla, añárar oinno Bormar mazé 135 koume zendilla hók far, héndilla hók añára faibolla, añárar nationality loiyóre, añárar dec, añárar mosjid, añárar madrasa, añárar górduar, Arkanor zominor mazé añára cán cókot Bangladecor mazé uggúa Bangladecor ID card óla zendilla gorí farer, héndilla gorí faribolla. Incállah añára fottí zonottú dil tiyar asé né? Mogor dil tiyar óti, dil tiyar óti banante zubane hoilé no óibo. Añárar, añí, héndilla, añí hoggúa decor, de asé ki nam hoó, morkozi zagar mazé ham goródde manúic. Ítarare kessú hotá hoibolla mone hoór. Añí hás gorí foila cúrut, zibá FDMN or manúic ókkol asó, onoráre ekka gorí añí hoóir. E hotá onorá ze beci kúci lage, mojlis ibá kaim goijjó de. Mogor onorár bútore, onorá role model zibá banor, cúndor beci bála, kanun banaiyó, mogor onorár bútore ibá kanun ibá motabek solti, onorár bútore ek nombor eklas, estekamot táa foribó. Añárar party ókkol aijja beci uiththé, añára ere ibá aijja bout party ókkol dekí, yar agottú añára beci party ókkol dekí, party ttu party, party ttu party, party boni. Mojlis foila mojlis beci cúndor lage, beci gom lage, hotá gom lage. Mogor fisóttu zaiyóre tará, tarár bútore na ittefak óiyore, ar uggúa party bone, ar uggúa party bone, meherbani gorí onorá uggúa fura koumor numainda buli óiyore, onorá ibá beggún mani óiyore de, onorá beggún aile hotá bóla solibá de né? Onorá añárar ek party zibá hoó, FDMN e zendilla añáráre hedayot de, zendilla hoó, hé motabek beggúne solibálla icá tiyar asé né? Allah añára beggúnore toufik ata gorouk. Añára kiyólla ítara zati faidalla hoódde no, beggúne fura koumor faidalla hoódde. Añára Arkanor zominor mazé hoódde nizor decót boni zindigi goijjum. Añára báca boni, rifuji boni, rifuji óilde uggúa gulam. Agor zomanar mazé gulam bade híle gulam kiyólla kiyólla hono hók nai. Añára zagar girós no, birar girós no, hókumotor girós no. Añára uggúa gulamottú zindigi gorídde. Añáttu uggúa gairot táa foribó. عقابی نظر جب پیدا ہوتا ہے جوانوں میں، عقابی نظر جب پیدا ہوتا ہے جوانوں میں، نظر آتا ہے اس کو اپنا منزل آسمانوں میں۔ Zettó mazé hoóilla cíyar ókkolor nozor fori óibo maicór bútore. Eén uggwá faik asé, ba faik ókkolor bútore hoór cíyar gorí gorí há ditara. Oinno sis no há. Hé, barit faik íba. Zettó mazé aiyé tonor bútore hé nozor fori óibo. Añí kiyólla gulam boni táitam, añí kiyólla bandi boni táitam, añí kiyólla uggwá manúic, añí duniyar insane keéngorí zindigi gorér, añí keéngorí zindigi gorír, e hotá naici gorí óre, muazara gorí óre, ekkán gairot ze Mursidullah foila hoiyé, hé gairot tonor bútore táke dóile, incállah, añára asmanor mazé añárar nozor aibó, Arkanor zominor hókumotor president ofisor mazé añárar nozor aibó, hé añára dekíyum, prodhan montri ofisor mazé Arkanor añára dekíyum, Arkanor foittó hókumotor thánar mazé añára hókumot gorédde añára dekíyum, incállah, summa incállah, mogor añáttu diliya toiyar ówa foribó, añáttu fikir foida ówa foribó, hás gorí, añára أنا عند ظن عبدي بي, Allah hoódde, añár banda, e maiyafua morotfua, tui añár sáte zedila guman gorós, añí hédila faisala gorí diyum, tui Arkanor zominot zai, Arkanor hókumot goríbolla, Arkanor mazé Islam kaim goríbolla, Islam nafez goríbolla, tor zehénot aiccí dóile, tor dilot aiccí dóile, añí Allah hámaha gorí diyum, incállah, summa incállah. Allah gorí dibo né no dibo? Mogor añí zodi aijja añár bútore, añár madrasar ulama ókkolor hoi, zimmadar ókkolor hoi, onora madrasar uggwá tonzim íba, onora madrasar tonzimor mazé fonná fora baade, koumor Arkanor azadir babote, Arkanor Rohingyar babote, onora dui sair 10 minit tozkera goríba. Ar mazi ókkolore hotá hoi, onora bana insaf gora, bana dase, bolo hor oinno zimmadari ada gora, yián bar fikir raikko. Onora koumor zimmadar boinno, koumor murubbi boinno, koumor uggwá sorbora boinno, koumore onorattu foittó zonor zehén diya táa foribó. Ar koum kiyólla ekku niroc táito, ar koum kiyólla ekku dase gulam boni táito. Añí ar koumore keéngorí uggwá sucet koum banaiyum, zedila Arkanor zominot añárar Rohingya yó 300-400 bosór hókumot goijjé, onora beggúne zano, Arkanor koum gulam koum no, Arkanor koum uggwá sucet koum, Arkanor 1430 lóti 1780 sal foijjonto Arkanor zominor mazé Rohingya ókkole hókumot accíl. Aijja añárar bottirdarir zoriya añára ek gurúp tola tákilam buli. Añáttu e hotá dilot raká foittó zonottún, añára yó Arkanor zominot zaiyóre, añára ek din no ek din, añára, añárar koum uggwá nationality boni, ID card wala boni, Arkanor zominor hókumot goríya, Arkanor zominor mosjid madrasa hótom goijjé, iín abad goríbolla keéngorí boniyum, ekká fikir táa foribó. Ar private foródde, zitá niki mastor ókkol asó, onora íba fuaindór private or mazé raikko, private forai baade, iín yó ókkol young generation ókkol, e juwan ókkol, e koumor kismot, اے قوم کے جوانو، تقدیر قوم تم ہو، اے قوم کے جوانو، تقدیر قوم تم ہو۔ Tuáñra koumor tokdir, tuáñra koumor kismot, tuáñra thík óite óile, tuáñrar bútore fikir óite óile, Arkanor hókumot, Arkanor Rohingyar fainansa, Rohingyar nationality añára banai diyum. Incállah, summa incállah, Allah gorí dibo, beggún tiyar asó né? Tuáñra private foródde ítara, tuáñra student ókkolore, tuáñra zehen mahi goraiba, madrasar zimmadar ókkol, asatiza ókkolore hoi, onora yó kessú somor mutallek tozkera goríba, añárar din, añárar de ítara, zitara mazi bái ókkol asó, onorar sáte añí hotá biyan gorír, onora bana insaf cáli horon no raikko, koumor kessú mustakbal future or uore onora bafo, añí uggwá koum, azad koum, social koum, añí uggwá insan, añí uggwá insan duniyar mazé keéngorí zindigi gorér, añí keéngorí zindigi gorír, yián dilor mazé rakí, koumor bhumika, koum develop óiye de, koum kamiyabir rasta zade, hín onora fikir goríba. Añí ahérottú hás gorí, ar ze asé BMN or member asó, onorar bicí azor gorí hoi, onora din kanun ókkol baindó, Rohingya koumor mustakbalolla, Rohingya koumor kamiyab mustakbalolla, future bála óibolla, Arkanor zominot zaiyóre, aijja koum ín 80 bosór Borma hókumotor zulumot, aij foijjonto e koum Bangladecor mazé aiyóre, aiyóre, refugee boni boni ore, koumor ziyán fitri salahiyot asé, koumor ziyán ekkán ideology asé, koumor ziyán yá bodoli zargói, koum gulamiyotor tole zargói. Etolla تاریخ کے دور میں یہ بات بھی میں نے دیکھی، تاریخ کے دور میں یہ بات بھی میں نے دیکھی، لمحوں نے خطا کی، صدیوں نے سزا پائی۔ E añára zodi golti gorí de óile, onora beggúne Bangladec sorkare, alhamdulillah, tuáñrare guide gorí za, tuáñrare modot gorí. rehenumai gorí zar, tuáñrar, añárar koumor mustakbel keéngorí, future keéngorí bála óibo, añára Arkanor zominor tarikh boniyóre, añára añárar nationality boniyóre, keéngorí añára zibon zapon gorí faijjum. Onorare añí ekka beca beci request gorír, dilor sáte onorare aros gorír, onora meherbani gorí ettefakor sáte, háito faileyó no faileyó, onora to cánti faileyó no faileyó, Hazrat Ali Miyan Nadwi rahmatullah alaih formar, یہ دنیا ان لوگوں کی بدولت باقی ہے جنہوں نے راحت کو چھوڑا، جنہوں نے حلوائیت کو بھولا، جنہوں نے فاقے سے رات گزاری۔ Etolla onora faileyó no faileyó, onora Allaré samne rakí, hár kessú Allah goríya, yián dilot rakí, onora ekhlasor sáte, estekamor sáte, afosor maze honó kisímor efterak no ói,